112. Ekj weet nich, waut ekj jespäat von, ekj späat dän 1000 Mark es. Jo, daut wudd en ons Faul dan, wua wie aul, woo väl Joa han. Waut hab wie nu, 3 Joa? Soo, wie wudden veleicht mau sennen 50 dit Joa. 50 dit Joa. Soo 10, 20 Joa? Aules. Jo, daut es Wow. Daut wudd met je, daut wudd aul doa sennen. 20, 20. Soo, I guess, mol seenen. Haud daut wada lang nich jedonen, wie stuiten nich mea. Jo, right. Waut hab wie nu, poa Wäakj aufjenomen? Mie späat es jewast, daut ekj jo Heljedoag, ekj hab miene gaunze Routine. Jo. Soo, ekj proow noch to schaufen tweschen de Heljedoag. Oba daut es nich daut selwje aus wan du No. diene Routine hast von Mondach bat Sindach. Jo. Jo, no, daut woat maklich sennen, om eemol wada een bät jeweenelje Wäakj auntogonen. Jo, I agree. Ekj räd vondoag met somebody, un dee säd, dan wieren de vacations aul trigj schaufen. Jo. Jo, ekj wudd soo väl jeschauft haben moaken. Dee bliewen toom bat näakjste Wäakj. Oh, really? Soo, wan dise Episode rutkjemt, dan wudd et dise Wäakj sennen. Jo. Jo. Soo, daut es dan quite a bit of vacation. Waut, hast du diene Frietiet noch kunt brucken, om een bät Reflections doonen, een Plon fa dit Joa, ooda? Hey, kjlien bät, nich werkjlich. Daut haud je dan om sikj een bät aundasch rom, soo. Ekj hab nich soo väl Chance jehaut, om noch plonen ooda waut to doonen. Jo. Jo, du? Uk, I mean, uk nich werkjlich, veleicht bloos väl haft, oba ekj weet een Dinkj, waut ekj deed. Wuarom saj ekj, ekj muak eene List von aule Dinja, waut mie jankat to doonen. Un daut ekj besonda nich kunn, bloos dee dree wichtichste Dinja. Well, daut wieren dan opp latst vea Dinja. Waut ekj soo docht, dee wieren miene Priorities sennen, daut äwaje must ekj aule aufsajen. Daut woat je nich scheen, daut wieren aules Dinja, waut mie jankat to doonen, ooda waut ekj jlikj to doonen. Right. Soo, oba wie motten seenen, aus ekj woa doabie bliewen, daut nä sajen, daut es schwoa. Waut es dan fa choosing? Daut es, woo weetst du to woon, denkjst du, waut jo sajen, woon du waut toloten? Okay, waut ekj deed? Ekj deed, well, aule een Rating jäwen. Ieescht jeef ekj dän Rating von, waut see mie daut jankat to doonen. Un daut aundre, dee wia, wan needich daut wia to doonen. Okay. Ooda es ekj daut must doonen. Ekj weet nich, een Choice haud, nä. Un daut aule toop to halen, dan kjrie jie dee aule een Score. Dan best du, dan must ekj dan wälen. Okay. Soo, miene Decisions, dee wieren nu, waut dit Joa, miene Top Priorities. I mean, daut ieeschte, waut ekj saj, es bloos Jelt, wada Jelt vedeenen, nich? Daut es Läwen mea. Oba dan Pludaschte un dan Spos Komitee. Un dan perseenlich, ekj kaun Buak schriewen dit Joa. Okay. Soo. Very nice. Woascht du daut foadich moaken von dit Joa, ooda? Jo. Okay. I like it. Ekj weet nich, ekj daut woa publishing, jo. Wan ekj dree Dinja doo, miene ieeschte Videos ooda de ieeschte Podcast Episode. See wan ekj emma een bät ruch. Soo, daut es, I mean, daut es bäta ieescht mol een poa Stekj schriewen, dee Fabs een Drück jäwen, daut es oba. Right. Soo aus ekj daut eemol kaun äwastonen. Veleicht Friends and Family. Jo. Daut hieet sikj mie scheen. I like it. Un du? Well, daut sent Milestones, Goals. Jo, well, mien top priority es krakjt aus du sajchst, financial, I guess, financial base buen. Besonda wua eena befriet es, es dee waut sure moaken, okay, ekj sie jecovered, nich? Wan opp eemol irjent waut es, dan ekj well dän Security haben, daut et nich fuaz soo enj es. Soo, jo, wada focusing financial base buen. Dän Gym wada improving, soo wada ran un Pludaschte. Un daut äwaje hab ekj een kjlien bät oppjeloten. Jo. Ekj weet nich mea, waut ekj noch wudd om focusing. Oba daut sent haustich de Dinja, wua ekj woa de mieeschte Tiet aun spenden. Jo. Oba daut es een wichtja Punkt, waut du sajchst, daut opploten es. Jo, ekj weet, latste Joa, aulsoo wan ekj, wua ekj aunfangs Joa opp Plon deed, wua daut opp goot latst to setten kjeem, wia gaunz aundasch. Un daut wia jlikj, daut wia foaken bäta aus waut ekj mie haud kunt denkjen. Right. Soo. Daut to sajen, aule faust em Steen to setten, daut es jlikj eene goode Idee. Nope. Oba een Dinkj, waut ekj mott dit Joa doonen, un ekj weet daut, un daut es, dolla lieren nä to sajen. Mie sitt foaken irjent waut soo schentlich soo jankrich un dan saj ekj haustich jo, un äwalaj ekj de finer details von woo väl Tiet doa werkjlich woat aungonen. Jo. Un dee Tiet mott, obviously, von somewhere komen, so du woascht somewhere else nich kjennen soo väl Tiet nenspenden. Un doa well ekj proowen to improven dit Joa. Daut ekj daut vesto, dit sent miene top priorities, doabie bliew ekj, un dan, wan doa something soo jankrich lat, dan bät een System aus du aul brucken deetst. Jo. Scoring. Okay, es daut daut wieet noch nentonämen, ooda es daut hastich een Hype? Jo. Jo, daut woat never leicht, spätst ekj soo. Jo. Buen woascht nich wieda dit Joa? Daut wudd aul aus een Hobby sennen. Okay. Jo. I mean, mie haft daut scheen een Workshop to puckren. Un Dinja to figuren. So, I guess daut es eemol een bät Tiet aufnämen von. Jo. But actually, wan ekj soo denkj, du, jetzt met Theater schaufen, du hast sea väl Buen involved. Right. So, daut wudd dan du en je Kevlin. There you go. Jo. Oba, no, ekj kaun jo aul, mien Free Time, ekj proow nich sea to schriewen. Daut om wada opptoschaufen, dän Skill. Wäajens mie spätst soo, well, mie spätst de Wintatiet, dan daut emma wada, wua ekj daut emma mott fresch aunfangen. Soo, Somma eena lat daut met je Tag, soo fa mie buten to doonen aules. Jo. Oba wan ekj scheen wada doabie sie, daut jeit sea scheen. Daut es een sea feina Wajch, om miene Jedanken kloa to kjrieen un, well, saj mau, Jeschichten schriewen, daut es een gaunz aundra Field. Daut es eefach to doonen, bloos met Creativity un dän Muscle stoakja to moaken. Right. Hast du een Topic? Ekj haud daut soo mau, aul daut, daut es wuarom daut es een Jeschichtenbuak. Daut wudd een bät, wuarom sent, haud ekj veschieedne, wudd soo een Jeschichtenbuak sennen, jewast waut ekj wudd han jeläst, aus ekj veleicht early teenage Joaren jewast wudd, wan ekj veleicht 12, 13 dan. Dän Style Jeschichtenbuak. Okay. Soo, daut es simpel, daut brukt nich soo komplex sennen. Daut es een bät waut ekj schriew. Dän Story haud ekj aul waut jeplont, oba. So, waut es daut, Action? Jo, met dieses, I mean, in Englisch heet daut Juvenile Detective. Okay. Ooda, ekj weet nich mea. Doa sent doa Bieekja dän Style, nich? Wuarom dan Kjinja, jo, Kjinja Adventure Stories. Right, jo. Doa hab ekj uk soo väl jeläst, Jo. mien Poat. No, ekj hop, ekj kjrie noch miene Henj toom daut läsen, wan dee foadich es. Jo, ekj wull sajen, daut, jo, wuarom sajen, daut es een bät schwoa, een aundren daut to wiesen, wäajens, dan schämt sikj daut een bät met. Oba I guess daut es krakjt soo aus aule aundre Dinja. Jo, krakjt soo aus een Podcast releasen ooda waut emma, nich? Jo. No, daut jleew ekj. Oba daut hieet sikj mie fein aun. Hast du irjent, woo wudd ekj sajen, irjent Systems, waut die on track hoolen derch daut Joa, daut du dise Dinja nu kjemst? I mean, ekj hab nich, daut dee sea nutzboa sent. Soo, ekj proow bloos veleicht een bät een Habit Tracker. Bloos ekj denkj daut jieda Dach, jieda Dach. Oba wan ekj eemol drock woa, dan dee Habit Trackers, dee woaren uk aula to Sied jeschmäten. Jo. Soo, daut, ekj jleew, daut es bloos fa mie, I mean, it's a matter of bloos dän Habit jieda Dach doonen. Un dan hopentlich, wan ekj schwierich woat, daut du blifst doabie. Du? Well, nu wudd ekj von, dit es veleicht een kjlien bät dolla off topic, oba wudd ekj von drock räden, daut es een Dinkj, waut ekj mie uk soo väajenomen hab de latste Tiet, es mea jedonen kjrieen met weinja Stress. Soo, mie spieet sikj soo, wan ekj trigjkjikj, jieda Joa woat drocka. Jo. Jieda Joa woat more stressful, daut woat busier, un mie es soo ieescht von, mott sikj daut mol omdreien, daut du Dinja kaust fein doonen, oba met weinja Stress, daut dee werkjlich scheen gonen, daut du dän Journey kaust enjoyen. Soo, daut es een grootet Dinkj, waut ekj well achieving un waut ekj aun schaufen doo dit Joa. Es daut. Woo, waut es daut? Waut es een Tipp, waut du mie jäwen? Ekj jleew, krakjt nä sajen to een Deel Dinja. Vestonen nä to sajen un daut aundre wudd sennen Delegation, Dinja aufjäwen. Besonda wan du met een Team toop schaufen deist, es, waut sent de Dinja, waut ekj onbedinjt mott doonen un waut sent Dinja, waut ekj kaun somebody else äwajäwen, waut ekj kaun doonen. Daut es uk een soo powerful Dinkj. Oba ekj jleew, daut jratste es nä, vestonen nä to sajen. Wäajen mie haft daut väl Joa een poa Mol soo jegonen, okay, du sajchst hastich jo to irjent een Dinkj un dee lat nich schwierich. Du hast kjeene Idee, woo väl Tiet doa woat aungonen. Un dan deist daut Dinkj un dan jeit doa soo sea väl Tiet aun. Un dan hinjalatst aul daut äwaje. doaderch un opp Enj best stressed un best meed un daut well ekj proowen aula to avoiden dit Joa. Well, just wan du rätst von Stress, wudd daut noch, es nich een bät soo, wan du denkjst, daut waut du nich onbedinjt west doonen, daut daut jeft mea Stress. Like, nä, nich daut de Oabeit Stress jeft, bloos daut du denkjst äwa daut ekj wudd leewa waut aundret doonen aus dit. Right. Daut jeft die aul Stress. Jo. Oba jo, ekj weet, eenjemol, even wan du uk daut, wan du daut deist, waut du west, un daut es nich daut du äwadrock best, oba mie spieet even dan, daut es fa, du best nich stressed. Oba daut es dan, I guess, best met dien Vestaunt to doonen, daut du Daut un ekj jleew, foaken, wan du ieescht een Dinkj toom ieeschten Mol deist, un daut es soo underestimating, woo lang daut woat dieren, nich? Daut es at least dobbelt soo väl Tiet aun räakjnen aus waut du jleefst, waut daut kaun dieren. Jo. Wan dan plonst du aulahaunt Dinja aun, dan sajchst du, dit Dinkj woat soo un soo lang dieren, un dan opp Enj diat daut dobbelt soo lang, ooda dreemol soo lang, un dan es dien gaunze Schedule een Durchenaunda. Jo. Jo, daut kaun veleicht noch jrod soo Dinja doonen, waut du noch nich erfoaren hast un hast. Soo, ekj denkj, nu best trigj aun, daut von soo een Drama vebrinjen, daut ieeschte Mol. Daut jeft sea väl Stress. Grod daut, du weetst nich, waut du expecting woascht, nä? Right. Soo, wan du nich weetst, waut doa woat äwa die komen, woo lang daut woat dieren, denkj ekj aun aules. Soo, wan wie mol sajen, du grabbelst äwa irjent waut Nieet nu, something to do. Usually, waut fa Path jeist du rauf? Sea optimistic, daut die lat daut sea gootlich un jankrich un du hopst, du best nenn, ooda wurscht du doa äwa kjikjen, aul dee Dinja, waut probably nich woaren schaufen? Ekj jleew, ekj wudd, wan wie sajen, ekj wudd jeweenlich, wan wie sajen, ieeschten Dach wudd ekj sea optimistic sennen. Oba veleicht, wan wie sajen, dan kjrieech ekj eena, jo, een bät soo een Adrenaline Rush, oba daut es waut aundret. Right. Daut es woo, like, nu woa wie daut doonen, daut es mea Krauft, dee ekj kaun krakjt seenen, woo daut hanjeit. Oba dan jeweenlich de Dach no däm, woo mie daut aunfangt sea schwierich to loten. Okay. Woo ekj wudd Trubbel haben met oppjäwen, aus du actually nenhupsen. Wuarom ekj die froag es, wan krakjt daut es eent von miene Goals dit Joa es. Un ekj hab mau Trubbel met mie lat daut jankrich, mie lat daut nich scheen gonen, un ekj denkj nich äwa, woo väl Tiet doa nenn jeit un woo väl Stress daut kaun jäwen un aul dee Sachen. Un dan doo ekj daut, un dan woa ekj en, woo väl daut actually opp sikj haft. Soo, hast du met je, hast du somewhere, woo du met räden deist, du denkjst, wurscht jo sennen, ooda daut best proowen met je to äwalajen? Miene Fru. Okay. Jo. Dee kaun väl wieda en Details nenkjikjen aus ekj kaun. Soo, foaken halpt daut, om een kloaret Bilt kjrieen äwa waut realistic es un waut bloos, jo, I guess, dreaming es. Jo. Soo. Daut halpt eenem soo grounded to bliewen. Right. Wan mien Trubbel es, ekj dreem foaken soo groot. Ekj see daut groote Bilt un dan vejät ekj von aule Details. Soo, wan wie aul dit doonen un dan hab ekj kjeene Idee, waut daut werkjlich aules waut met sikj brinjt. Woo väl Stress un woo väl Dinja doa kjennen scheef gonen. Right. Un dan foaken bät eena een väl to grootet Dinkj aun, dan stakjt eena meist aun daut. Soo, wan ekj, okay, waut mie dan biefaulen deit, jetzt, daut es dän, okay, dän Trubbel waut ekj hab, wan ekj well, wuarom saj ekj, well ekj een Buak schriewen, right? Un ekj hab fuaz, well, uk een bät een grootet Bilt von waut ekj wudd wellen doonen. Like, ekj wudd jleichen dit to doonen, daut un daut, un daut wudd dan soo dise Dinja aula kjennen doonen. Wua ekj hab, wua ekj opp eemol, ekj kom nich mea wieda wajch, wiels ekj wudd jleichen too väl von, ekj velang too väl von dit Dinkj. Un daut es een Dinkj, wua ekj mott aun schaufen, es wuarom saj ekj, mien Goal to vekjlandren. Like, daut brukt nich soo fein, daut, like, wuarom saj ekj, daut brukt nich soo sea goot sennen. Daut mott bloos goot jenuach sennen, bloos daut ekj daut kaun foadich moaken. Wiels ekj weet, doa sent een Deel Menschen, dee räden werkjlich, oba räden von, like, aules waut du deist, daut, daut excellence, nich? Daut es soo goot aus du kaust. Oba mie spescht soo, dän, du bietst mie mau faust, wiels dan well ekj daut soo goot, aus ekj mie daut kaun väastalen, oba ekj hab nich de Skills doatoo, dan mott ekj somehow seenen, wua kaun ekj actually, bat wua kaun ekj komen. Right. Ekj weet nich, aus daut een groota Challenge fa mie wudd sennen, oba ekj kaun seenen, waut du meenst. Wiels, I guess, jo, daut es met soo, wie kjennen de Stang aunstalen, woo huach wie hupsen wellen, nich? Un dan steit, wie wudden sajen, okay, ekj kaun actually mau bloos soo huach hupsen, waut ekj hia aunstalen, stal wie doa huach no Hecht. Du, wua ekj proow äwa to hupsen. Dan woascht du bloos never bat doa komen. So, waut sajchst du die selfst, om daut du emma aunfangen deist? Wan ekj weet, je foaken du daut deist, je leichta es daut, daut bäta to doonen, nich? Jo. So, jo, daut, I mean, de Aunfank moaken es emma, es nich schwoa. Daut es daut, doabie bliewen. So, I mean, ekj rand nu aul aun, oba jetzt wuarom sennen wie daut fangt aun bät schwierich to woaren. Un dan mott ekj bloos sajen, okay, waut kaun ekj hia fuat doonen, daut ekj kaun wiedakomen? Like, waut es een Dinkj, waut ekj well mau aufjäwen? Un dan wada, right, wieda wajch. Jo. Un daut, I'm sure daut daut soo met een Deel Projects. Dus dee mott dän Droom emol een kjlien bät aufhäweln. Emma derchsäwen, nich? Jo. Mie deed daut soo, ekj haud mie väl Joa soo, aul soo äwalajcht, okay, waut well ekj aules implementen em Gym dit Joa? Un ekj haud jiedet Mol een Dinkj opp de List bowen. Un ekj haud mie soo sea aufnämen. Un dan best okay sennen met, I guess, okay, hia es aul een Dinkj daut dreit. Woo kaun ekj wesse Dinja waut hia dreien een kjlien bät bäta moaken? Un dan seenen, aus ekj noch something Nieet kaun implementen. Un ekj jleew, de Challenge doa es uk, okay, du hast something aunjefongen. Un nu latst du daut, aus daut es. Un nu kjikjst du no daut näakjste. Un dan kjikjst du nich, waut kaun ekj hia bäta doonen, om daut de Client een bätren Experience haft, ooda, ekj weet nich, daut daut weinja Oabeit es, ooda daut ekj irjentwaut, nich? Dus woo kaun ekj Dinja improven? Jo. So, ekj weet nich, aus dit hia noch met aunkjemt, oba ekj sach een kort Stekj trigj, sach ekj daut Dinkj von, wuarom sent, wan du, fa eenje Menschen, daut spält soo, wan dee Dinja doonen, dee doonen daut meist von selfst. Like, dee foaren em Gym, dee doonen jesunt äten, like, dee doonen aules, aule Dinja waut, un ekj wudd sajen, daut dee han daut, dee doonen Dinja waut dee goot sent. Dee doonen daut meist onen effort. Un de näakjste Mensch, dee mott strugglen un doonen daut dee kaun sikj bat em Gym kjrieen, right? Un apparently daut haft something to doonen met dien Kopp sien reward system. Okay. Wua, wan du aul fein oppem Wajch best, dan deit dien Vestaunt, dee deit die bäta beloonen fa wan du daut wada deist, nä? So, wan du aul bestendich em Gym foaren deist, dan fangt daut aun to jankren, em Gym to foaren. Right. Jeit daut aul scheen. So, nu daut aul meist von selfst em Gym foaren, versus dee waut doa noch nich aunjefongen haft, dee mott schuwen un doonen, daut dee mol kaun daut doonen, Dinkj doonen. Un daut, waut ekj well sajen met waut, woo dit, okay, woo dit aul toopbrinjen deit, wuarom sent de Podcast, right? Wäajens wie doonen daut jiede Wäakj. Jo. Dus daut deit aul enough von selfst. Dus wie motten ons aunstrenjen daut doonen, oba wäajens wie weeten aul, like, wie kjrieen emma de Beloonunk, wan wie daut ieescht foadich han, ah, daut haft scheen jegonen, nu woa ekj boolt wieda, nä? Right. Wäajens, daut es nu aul Routine. Versus wan wie nu mol sajen, wie wellen nu een sea groota, like, daut es een Documentary moaken. Daut wudd sea schwoa sennen. Wie wudden sajen, wie haben eemol doljesat en een Poat von daut Recording, nich? Oba wie wudden noch kjeene Beloonunk doafäa kjrieen, wie wudden weeten, hia jeit noch een gaunzet Joa nenn. Right. Un dan wudd ons de Moot boolt veschwinjen. So, dan noch een Topic, waut dien Goal es, un de Staup waut du nemst bat dien Goal, je wieda auf du von dän Goal best, je weinja Beloonunk kjrichst du. Wan du aul meist bat doa best, dan deit jieda Dinkj aul sea scheen gonen. Ekj weet nich, meist bat doa. Right. So, like, well sennen es, je kjlanda dien Goal es, je ea woascht du beloont woaren, je ea woascht du wellen dän näakjsten Stap nämen. Okay. Ekj weet nich, waut daut meent. Daut es een sea groote. No, daut moakt perfect Senn. Ekj haud daut never soo jeseenen, oba daut, ekj jleich daut emma to relating met waut ekj experience hab. Un wan ekj trigjkjikjen doo, daut moakt sea väl Senn, wan eena, wan wie sajen, du hast een sea grooten Goal ooda een grooten Droom. Jo. Un dan fangst du irjentwua aun, oba irjentwan veliescht du die, wan daut es een sea, sea groota Goal. Jo. Nu weet ekj nich mea, nä, okay, dit es de Goal, wua ekj noch mol han well, oba ekj sie hia met mank irjentwua. Un daut aundre, waut du sajchst, moakt mie uk een Deel Senn. Wan wie mol sajen, well, ekj kjikj bloos trigj, okay, dän Tiet, waut daut dieed dän Gym buen, daut wieren 2 Joa, más o menos. Un wan et soon langa Goal es, irjentwie du, daut es gaunz aundasch aus wan du, krakjt soo aus du sajchst, wie recorden een Podcast vondoag, Mondach kjemt dee rut. Daut es een kjliena Goal. Wie haben een, kjennen achieving, jo, boom, reward, nä? Jo, boom, du feelst die goot, du kaust dän Result seenen. Jo. Versus dän Gym buen, okay, daut dieet poa Joa, bat du ieescht mol waut oppmoaken best. Ekj jleew noch mol eena mott groote Goals haben, oba woo kaust du ensuring, daut du on track blifst? I mean, ekj wudd, doa Menschen, dee wudden sajen, daut du motst die daut eemol bloos oppdeelen. Right. Kjlandre Goals. Kjlandre Goals, kjliene Milestones. Oba just wan du sajchst, een Gym buen, daut es schwoa, wiels du weetst, even though ekj hab een kjlienen Goal jesat, du weetst, daut de End Goal es noch väl wieda auf. Es en dien Kopp hast du daut aul foadich, daut de Goal es starten, soo nich hia. Right. Un daut dieet oba soo lang, bat du kjemst. Jo. Oba woo es et, oba daut es, daut haft to doonen met woo du dien Vestaunt aunprogrammt hast, right? Wiels de Podcast es, du hast een jratra Goal, oba wie denkjen doa nich werkjlich äwa. Right. De jratra Goal es veleicht es bäta to woaren, mea Menschen to erreichen, bätre Guests aunhaben, bätre Equipment, like, aul dise Dinja, waut wie wudden jleichen to doonen. Oba somehow, wie sent doa bloos focused on week to week. En de Gym, wua daut krakjt soo kaun sennen, bloos daut Dinkj es, jo, daut es bloos, wiels wie haben eemol dän, du hast eemol dän Mindset, daut mott bat doa komen. Right. Jo. Oba ekj jleew honestly, daut jeit väl scheena, wan du krakjt bloos aun daut focusing deist. Waut doo ekj nu? Ekj jeff mien Bastet un ekj lot mie daut scheen gonen. Jo. Wiels ekj weet, wua wie rajcht sent, es, nu, daut wia, wuarom saj ekj, waut een Exempel es, ekj schriew, proow een Buak to schriewen, un dan denkj ekj gaunz eefach, die, ekj well fein, woo daut sennen, wan ekj aul een Buak jeschräwen haud, es dan wudd ekj aul kjennen relaxen un sajen, okay, ekj kaun dit doonen, nu kaun ekj daut enjoyen, oba werkjlich, daut deit nich soo. Right. Wiels ekj weet, aus wie dän ieeschten Spos em Spikja plonen deeden, dan docht ekj soo, daut wudd fein, woo daut sennen, wan wie daut aul eemol jedonen hauden, dan wudd ekj nu soo dit bäta jeneeten kjennen. Oba nu hab wie daut eemol jedonen, nu sie ekj stressed äwa, woo wie dan eemol soo goot kjennen. Right, yep. Like, daut es emma wada, like, proow du goot spent daut to enjoyen, waut du deist. Wäajen, daut woat, daut emma wada soo. Du woascht emma wenschen, wan du aul een bät wieda wieescht, ooda du wieescht, ekj weet nich, aunawäajes aus wua du best. Jo. That's No, oba daut es een feina Point. Ekj jleew, even wan wie daut kjennen erreichen, daut es dän Joy finjen, waut wie doonen jieda Dach. Jo. Daut wie haben, sure, wie haben een jratren Goal, wie motten dän haben, om daut wie wieda wajch komen, oba daut wie doa focusing on, waut well ekj vondoag doonen un woo kaun ekj mien Bastet jäwen, woo kaun ekj mie daut loten scheen gonen. Jo. Un woo kaun ekj jeneeten, een Beginner to sennen? Right. Wiels sea väl Städen es eena een Beginner un daut es wuarom daut dan jeit. Daut ekj well uk jlikj bäta to sennen. Oba ekj wunda, woo väl Menschen en sikj bennen, sikj sea onsecha feelen äwa waut dee doonen, oba dee kjennen nich seenen. Ekj laus een Stekj trigj en een Chapter von een Buak, ekj hab vejäten, waut daut heet, oba daut es von woo Mana denkjen doonen. Woo Mana Dinja processing doonen, woo dee Dinja haben. Un daut es fa Frues jeschräwen, om daut dee bäta kjennen vestonen. So, miene Fru koft ons beid, nich? Un dan docht wie soo, ekj woa daut fa Mana läsen, see woat daut fa Frues, om daut wie kjennen unjastrikjen, hey, dit es accurate äwa mie. Un soo een Dinkj, waut mie doa sea oppdachen deed, wia, woo foaken een Maun sikj onsecha feelt äwa waut hee deit, äwa siene abilities. Bam. Wie jäwen daut never too, wie stonen daut never too. Oba foaken, wan wie een ieeschten Dinkj aungonen, ooda wan wie ieescht waut doonen, en ons Kopp es et, ekj weet nich, waut ekj hia doo, de aundra kaun väl bäta doonen aus ekj. Un wie gonen oba, wie doonen daut. Un wie faken, bat daut wie confident sent. Oba bam, feel wie ons foaken nich soo. Soo confident. Jo. Un ekj wunda bloos, es, foaken sitst du, oh, jana deit daut un dee es sikj soo secha doaraun, dee es soo goot doaraun, oba waut jeit werkjlich en sienen Kopp aun? Woo sitt dee mie aun, nich? Daut es Daut, I mean, daut stemt mie. Daut, jo, mie wia foaken eena, ekj weet, ekj haud daut aul foaken jedonen, oba ekj weet nich, aus ekj daut noch eemol waut, jo. Jo. Oba I guess daut es, waut wudd daut sennen? Es daut just de pressure, daut du motst goot aun sennen? Wäajens wan daut een Dinkj es, waut du deist fa Jelt, dan es daut opp eemol väl mea pressure, aus wan du bloos volunteering deist. Right. Wäajens ekj weet, bloos foaken aus Jugend ooda woo emma, daut wie dan mol someone halpen fa free, veleicht en sienen Dach Blajch nopp brinjen. Un du jeefst, speziell, kjeena jeft een Drum, aus dee goot sent, un daut, wie sent hia bloos fa fun. Oba wan du eemol rut jeist, du deist daut fa Jelt, dan es aul, opp eemol es daut soo, okay, ekj mott dit rajcht kjennen doonen, aundasch sie ekj daut nich wieet. Doawäajen een Maun sien value kjemt soo foaken von waut hee kaun doonen. Jo. Un en siene abilities. Daut wudd noch een bät soo sennen. Ooda foaken woat et soo perceived, nich? Daut es, de Maun es soo väl wieet, depending on waut hee kaun. Waut hee kaun, jo. Jo. Veleicht feel wie dän pressure foaken, nich? Daut et soo es, hey, ekj feel mie nich secha aun dit, oba ekj mott wiesen, ekj kaun daut, wäajen aundasch dan sent de aundre mie aus nich aun. Jo. Oba ekj jleew, ons generation haft een bät een struggle met comparing, wäajen Internet, social media. Daut es mea soo second nature to ons, nich? Jo, daut es, wie weeten aule baste Menschen, waut daut jeft. Right. Wäajens, jo, wäajens daut es met Jesus, ieescht emol, wan du wurscht en kleenen town wonen, du best een hockey player, du best de baste hockey player en diene Staut. De Mensch es sea, sea confident. Oba nu, dee Mensch, nu sajcht dee, oh jo, kjikj mol, jane Staut, dee kaun noch väl bäta aus ekj, nä? Un jana, dee weet noch, doa es noch eena bäta, daut es emma someone bäta aus du. Jo. So, du kaust never mol die secha feelen, un, like, ekj sie goot en dit. Ekj jleew, besonda wan du Oabeiten hast, waut es, wua du competition von de gaunze Welt hast, nich? Daut es, wan et something es, waut du local deist, un du, oba wan du something deist, waut irjentwäa von irjentwua kaun doonen, daut es, dan es et fuaz sea väl schwanda. Un sea väl leichta to Menschen to finjen, waut soo väl bäta sent aus eena selfst. Jo. Daut. Jo. Oba jo, I mean, ekj weet nich, waut daut to doonen, oba okay woaren met daut eena nich de Baste es, daut, I guess. Jo. Ooda aus du sajchst, een Aunfänja sennen. Daut bodat nich. Jo. Daut du weetst, loten scheen gonen. Jo. No, I mean, ekj sie mootich to seenen, waut daut Joa woat brinjen. Ekj kjikj uk wieda wajch. Un, no, hopentlich, jo, hopentlich ha jie uk aula een goodet nieet Joa. Veleicht lot ons noch weeten en de Comments, waut june Plons sent, waut june Goals sent, veleicht, jo, waut jie wellen bäta woaren, ooda Dinja, waut jie motten aufsajen, ekj weet nich. Foaken es et leichta doavon räden dan daut doonen, nich? Daut es, jo, wan du een Plon hast, du sajchst somebody daut, dan feelst du soo, nu mott ekj daut doonen, wan ekj ha somebody daut jesajcht. Jo. So. Jo, wenschen junt een feinet Joa, 2026. Jo. Un we appreciate everybody, waut 2025 met ons jewast es, ons supported haft. Ekj wudd sajen, wie sent wiet jekomen fa dit Joa un wie sent thankful doafäa. Jo, ekj wudd uk krakjt daut selwje sajen. Un jo, wie kjikjen wieda wajch fa dit Joa. Jo, so. Jo, seenen wie ons näakjste Wäakj. Yep.